Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 38 pan 42 ciang. Mittang khat tangin mittang khat, ha khat tangin ha khat ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi hangin note tungah kong genin ah, no hong bawlsiate na thuk kik kei un. Mi khatpeuh in na pangtak lam hong velh leh a langlam zong na dawh lai in. Mi khatpeuh in na puannak hong deihgawh manin thusia hong kizon leh na puantung silh zong na pia thuah lai in. Mi khatpeuh in zawhthawh thu-in tai khat hong paipih leh tai nih dong na zui in. Mi khatpeuh in na hong nget leh pia inla, na kiangah na hong leitawite pia loin om kei in. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.